Hola, saludos de su amigo Gerard Shospa. Estamos en Idiomate, el idioma de las matemáticas, para trabajar con el formulario de cálculo integral en sus 23 fórmulas básicas. Sabemos que hay más de 100 fórmulas, 200, hay formularios de hasta más fórmulas, pero con 23 básicas podemos enfrentar la mayoría de los casos. Así que prepárense, estamos en Idiomate y hay que leerla correctamente cada una de ellas. Vamos a llevar una secuencia que nos plantea uno de los libros clásicos de cálculo. Y bueno, entonces vamos a comenzar. La primera dice, tenemos caso número 1 de integración de acuerdo a la propuesta de un autor de un libro que, bueno, vamos a decirlo, no hay problema, es Granville, ¿no? Entonces la integral de, y abre paréntesis, ese no se les interpreta, entonces la integral de qué, lo que está dentro del paréntesis, integral de la diferencial de una función u más la diferencial de una función v menos la diferencial de una función w derivable respecto de x. Y aquí quizá no está tan explícito o tan clara la idea, pero de lo que se trata es de integrar una suma algebraica. ¿Cómo integramos una suma algebraica? Simplemente haciendo la suma algebraica de la integral de cada uno de los sumandos. Entonces sería la integral de la diferencial de u más la integral de la diferencial de b menos la integral de la diferencial de w. O sea, integral de una suma algebraica es la suma algebraica de la integral de cada uno de los sumandos. Así es como se escribe, así es como lo hacemos. Entonces ya está nuestra fórmula número 1. Fórmula número 2. Tenemos la integral de una constante, o sea, un valor que es independiente de la variable, multiplicada por la diferencial respecto de v. Entonces, integral de una constante por una función es la constante por la integral de dicha función. Ya está. Así es como quedaría. ¿Estamos de acuerdo? Bien. Vámonos con la 3. En la 3 tenemos la integral de la diferencial de x. Es simplemente x más la constante de integración. Entonces integrar la diferencial respecto de una variable es esa misma variable más la constante de integración. Número 4, la integral de una función elevada a una potencia constante de la diferencial de esa función será igual a un cociente formado por la función elevada a ese exponente aumentado en una unidad y dividido todo eso entre ese exponente n más 1 más la constante de integración. Fórmula número 5. La integral de la diferencial de b sobre esa misma b. Entonces la diferencial de la función entre esa función es igual a el logaritmo natural de esa función más la constante de integración. Número 6. Integral número 6. La integral de una constante elevada a una función por la diferencial de esa función será igual a un cociente de esa función elevada, la constante elevada a la función dividida entre el logaritmo natural de la base constante más la constante de integración. Número 7. La integral del número neperiano e elevado a una función por la diferencial de dicha función será igual a ese número neperiano e elevado a la misma función más la constante de integración. Número 8. Fórmula de integración número 8. Entonces, fórmula de integración número 8, tenemos la integral de seno de una función por la diferencial de dicha función es igual a menos el coseno de la función más la constante de integración. Fórmula número 9. La integral
del coseno de la función por la diferencial de la función es igual al seno de la función más la constante de integración. Fórmula número 10. Es la integral de la secante cuadrada de una función por la diferencial de esa función será igual a la tangente de dicha función más la constante de integración. Entonces vamos bien, vamos bien lentos, pero ahí está. Vamos al siguiente, número 11, fórmula número 11. Tenemos la integral de la cosecante cuadrada de una función por la diferencial de la función es igual a menos la cotangente de la función más la constante de integración. Fórmula número 12. La integral de la secante de una función por la tangente de dicha función por la diferencial de la función es igual a la secante de la función más la constante de integración. Fórmula número 13. La integral de la cosecante de la función por la cotangente de la función por la diferencial de la función es igual a la menos cosecante de la función más la constante de integración. Fórmula número 14. Fórmula 14 es la integral de la tangente de la función por la diferencial de la función es igual a menos el logaritmo natural del coseno de la función más la constante de integración, o bien el logaritmo natural de la secante de la función más la constante de integración. Tiene dos maneras de poderla escribir. 15. La integral de la cotangente de la función por la diferencial de la función es igual al logaritmo natural del seno de la función más la constante de integración. Fórmula número 16. Vamos al reverso. Formulario de integración, estamos trabajando. Formulario de integración. Y dice de la siguiente manera. Estamos en la número 16. Fórmula número 16. La integral de la secante de una función por la diferencial de la función es el logaritmo natural de la suma de la secante de la función más la tangente de la función y todo más la constante de integración. Fórmula número 17. La integral de la cosecante de la función diferencial de la función es el logaritmo natural de la diferencia de la cosecante de la función con la cotangente de la función y todo eso más la constante de integración. Fórmula número 18. Fórmula 18 de integración. La integral del cociente de la diferencial de la función entre la suma del cuadrado de la función con el cuadrado de una constante será siempre igual a 1 sobre la constante del arco tangente de el cociente de la función entre la constante más la constante de integración. Fórmula número 19. La integral del cociente de la diferencial de la función entre la diferencia del cuadrado de la función con el cuadrado de la constante será igual a 1 sobre el doble de la constante por el logaritmo natural del cociente de la diferencia entre la suma de la función con la constante respectivamente más la constante de integración. Fórmula número 20. Fórmula 20 es la integral del cociente de la diferencial de la función entre la diferencia del cuadrado de la constante con el cuadrado de la función, que va a ser igual a 1 sobre el doble de la constante por el logaritmo natural del cociente formado por la suma y la diferencia de la función y la constante respectivamente más la constante de integración. Fórmula número 20. La integral de el cociente de la diferencial de la función entre la raíz cuadrada de la diferencia del cuadrado de una constante con el cuadrado de la función, y esto es igual a el arco seno de
el cociente de la función entre la constante más la constante de integración. Fórmula número 21. Salud. Perdón, seguimos. La integral de el cociente de la diferencial de la función entre la raíz cuadrada de más o menos el cuadrado de la función con el cuadrado de la constante, y esto va a ser igual a el logaritmo natural de una suma de la función con la raíz cuadrada de más o menos el cuadrado de la función con el cuadrado de la constante y todo más la constante de integración. Fórmula número 22. Fórmula 22. La integral de la raíz cuadrada de la diferencia del cuadrado de una constante con el cuadrado de una función, diferencial de la función, sería igual a la mitad de la función multiplicada por la raíz cuadrada del cuadrado de la constante menos el cuadrado de la función, sumado con la mitad del cuadrado de la constante por el arco seno del cociente de la función sobre la constante y todo más la constante de integración. Fórmula número 23. Fórmula 23. Fórmula 23 es un problema. Es la integral de la raíz cuadrada de la suma o diferencia del cuadrado de la función con el cuadrado de la constante, diferencial de la función, es igual a b medios de la raíz cuadrada de más o menos el cuadrado de la función con el cuadrado de la constante más o menos la mitad del cuadrado de la constante por el logaritmo natural de la suma algebraica de la función con la raíz cuadrada de más o menos el cuadrado de la función con el cuadrado de la constante y todo más la constante de integración, y se acabó el problema. Esas son las 23 fórmulas básicas mínimas necesarias que debes conocer para enfrentar problemas de integración y puedas resolver un examen óptimamente, tanto de admisión como de nivel medio superior. Bueno, me despido de ustedes. Próximamente estaremos resolviendo la aplicación de estas fórmulas